Mnyamata uyu mukumuonayu ali ndi tsitsi lalitali kwambiri mmene mukulioneramo, ndipo likayezedwa mukutalika limaposera 10 meters tsitsili. Akatuluka kunja kupita koyenda, ndiye kuti anthu awiri ayende naye amuthandizire kunyamula tsitsi limene lili. As you can see, it's natural. Zitheka bwanji tsitsi, especially la munthu wamamuna, mpaka kufika 10 meters? Munthu uyuyu ndi ndani? Zinatani kuti mpaka tsitsi limene lili lifike potalika chonchi? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda omwe inu muli nawo aja kuti tidziwise anthu zomwe mukugulisazo. Paja malonda amadziwika mukatsatsa. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Felix Orina wa ku Kenya. Felix anabadwa mu banja la bambo ndi mayi omwe akadali moyo pakadali pano. Pakadali pano Felix ali ndi zaka 23 zakubadwa, koma zomwe amadodomesa nazo anthu kwambiri maka kuti anakwanisa bwanji kusamala tsitsi lochuluka chonchi. Felix asanafike apapa potalika tsitsi chonchipa, poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana abadwira nkumakula. Koma makolo ake a Felix anali ndi maloto ochuluka pa mwanayo oti asazametedwenso pomwe wabadwapo mpaka kalekale, ndipo tsitsi lidzakule ndi kukhala munthu yemwe ali ndi tsitsi lalitali mu mbiri ya dziko. Ndipo maloto awawa amakolo ndi omwe akupitilira mpaka tsiku la lero. Wapita ku sukulu tsitsi lili lokulirapo, ndipo anayamba kupanga za mafashoni, koma sizinalongosoke. Amalinyadira tsitsili, kulikonza mmene angathere, ndipo ati vuto lomwe amakumana nalo ndi tsitsili ndi la moyo wake wa banja. Wayesa akazi ochuluka pa moyo wake, koma akazi ambiri ati amamuuza zometa tsitsi lomwe wakhala akulisamalira kwa moyo wake wonse. Ulendo wina ati anapeza mkazi yemwe anakondana naye zedi, moti mpaka zinafika paja pokaonetsana kwa makolo. Ndipo ali kumeneko, makolo a mkaziyo anati, "Takulandirani bambo, ndipo tikukupatsani mwana wathuyu ngati mkazi wanu, koma mukamete tsitsi ilili kamba koti mukuoneka ngati mbala yeniyeni." Felix kuchokera pamenepo anamuuza mkaziyo kuti wamulephera, kamba koti olo patavuta bwanji sangasinthanise tsitsi limene lili ndi chikondi chochokera kwa munthu woti anabadwa mwa mayi wina. Uyu Felix sali pa ntchito kamba koti mzintchito mwambiri wakhala akukanidwa kamba ka tsitsi lomweli. Iye ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku, ati ndi wokondwa kamba koti tsitsi ili limamupangisa kutchuka komanso kumuonesa kuti iyeyu ndi munthu wapaderadera. Osayiwala kupanga comment and share nkhani. Nkutheka mwavutika ndi matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, likango, khunyu, zambiri za m'mabanja, BP, m'mimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima, ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku Johniko. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 074 37 80321 kapena 078 2023 773.